Enjura y'amani igwire kumara eshaaha yoona kandi bireijwire omuyaga oguhirikire entookye hamwe n'ebindi bihingwa omuri Kashenyi hamwe na Rutoto omu disitulikiti ya Rubirizi. Ensi zoona ensozi zamenengana twashobegwa amabare gija gatuteera babire bari hina za pipe nangwa obuhanga buri amaja bamwe bafuniramo obuzibu nabo bagiruka ebintu byabo byagenda kunikiro nza ngigura rwingwa mizi nganziye kugenda narwo rwijina rwantwara na mizi bana banje basatu no bankwasire bakanyo mizi onke bintu byona bikagenda byaho mbwe na hato ngurya nsobirwe urugona beryo rutoke rwika hika nkisatu ningibiri konka amabare gize garusanyaho koko mwahetegereza njya mwahari akoko kusahona Abaturahona nibagira ngo ebigwererezi nk'ebyose nibivaho konka bebembezi babo babanagirira iburuho buyambi tuburuho boko bakureba karuru kaza kutahamu nibwo bakutwika konga kutukumara kubaho karuru kituti barigaruka kugira ki kutwikaho kutureba nk'abantu babo obundi twatunga nk'ebizibu nk'ebi emihanda yitu nebizibu aho ku muhanda tibarakukozira bembezi bakaja muraza gukora kubaheza umuhanda bagurugo mbano omunjura kegwire amabare ga rugo ko mu rusozi gasangira umuhanda bwanyuma yo kuterwa ihunga iri njerizeho nahandika amazina g'abantu abashishikarirwe ibintu byabo abantu abari kurenga muri 10 n'abandi ngasindikire agomborora Enshuminche hwire tugwererezi nk'ekyereze kutere gomborora ya Kicwamba mu Rubirizi kandi nayo ko abatura bacuramirire amakuru aga gashakwa Nesmas Ndianabo.